Halo guys, jadi karena tadi aku habis belanja di Mr. DIY, jadi hari ini aku mau bikin video di Mr. DIY. Pertama kita review yang dino dulu, dino warna pink. Oke, terus kedua kita review ikan rambut bebek warna hitam. Ada. Terus bukannya dari bawah sini. Terus kita yang mana lagi ya reviewnya? Sayang, dirapikan, sayang. Terus kita terus kita review yang ini, ikan rambut yang ini. Ini yang mahkota glitter-glitter. Terus ini pita-pita yang berbeda warna, terus yang berbeda bentuk sedikit. Oke, kedua kita review buku Dear Diary-ku lah. Ini dia. Pertama kita buka ini, kita tulis namaku di sini nanti. Lalu ini dia isinya. Oke. Terus kedua pulpen. Ini pulpen kapibara yang sedang tersenyum dikurung di dalam sana. Terus cara makainya kita pencet aja ke bawah ini. Kalau terus pencet lagi ke bawah. Oke. Begitu juga cara memakai yang kelinci ini. Nah, ini terus ini ada kelincinya. Ini ada bolongnya, jadinya bisa kita pegang kelincinya. Oke. Terus kita ini dia tip X. Ini ditahan dan digariskan. Terus ini nggak tahu lah namanya apa. Nah, terus ini kita buka. Ini bukan namanya ini washi tape. Buka, ini bukan washi tape. Ini baru washi tape. Ini dia tarik ke atas. Ini juga digaris dan ditarik. Ini juga kita garis. Kita tarik. Ini juga yang bulat. Ini sama yang ini. Oke, cara tutupnya kita lipat 2 kali. 1, 2. Begitu di sini juga. 1, 2. Baru kita tutup. Ini 3. Dadah. Oke. Terus ini dia stiker. Ayo kita unboxing ya. Ini namanya Kira Koko. 3 in 1. Oke, kita tarik. Apa ini? Wow, kukira tersatukan sama stiker ini. Oh, ini gambarnya guys. Nah, ini baru stikernya. Kukira besar, ternyata gambarnya yang besar. Tapi nggak apa-apa deh, yang penting lucu. Dadah. Nah, ini juga yang besar. Dadah. Tunggu ya, dikembalikan dulu. Oke, ini udah kita kembalikan guys. Oke, terus yang mana ya? Stiker ini. Tinggal stiker ini yang belum kita review. Ini dia. Ini di depannya. Ini apa ya namanya? Oh, tikus. Ini tikus. Terus ini apa ya? Nikoni original design. Ini dia. Terus ini belakangnya. Lucunya. Ini juga. Ini juga yang di belakangnya sini. Aduh, buram, nggak apa-apa lah. Sekarang ayo mari kita unboxing. Pertama kita unboxing yang bagian sini dulu ya. Kita buka dari sini. Oke. Kira-kira bagaimana kah dia? Susahnya. Udahlah, robek aja. Capek. Wow, amazing. Ini plastiknya, ini stikernya. Tada, emas-emas hologram gitu ya. Ini belakangnya. Ada kita buka ini juga. Sekarang juga. Wow, ini dia teddy ucuy. Nali dia menari. Ini juga kopi-kopi. Ini monyet nggak sih?
Sembunyi dia apalah di sini di sampah. Tempel pakai lem itu. Oh, ditempel pakai lem kah? Iya, bukan double tip. Ah, oh ya ya ya. I see. Berarti memoped. I know. Ini kita baca. Nyam. Tutup. Ini masih banyak yang lain. Oke, kita. Ini juga lem ada ini. Nampak nggak? Oke, kita. Berarti itu di lem itu. Oh, supaya tidak jatuh seperti ini. Sekarang kita unboxing yang tikus. Ya, capeknya. Wow, aku jadi pendek. Ya, susahnya. Ya. Ini caranya gimana sih? Mouse, tada. Terus kita apa ini nih? Oh, ini enggak dari ini bukan kayak domba tadi. Ini ditarik, kan dibuka. Pabriknya sama ya, Nikoni original. Ini juga yang ship ada. Mana itu? Nah ini, Nikoni original design. Ini juga Nikoni original design. I know. Oke. Tunggu dulu, tadi ada gangguan iklan. Ini susah amai. Aduh, sampai robek. Nah, udah. Tadi ada lemnya juga kayak si domba tadi. Oh, ini tikusnya. Tada. Ini dia. Kita unboxing aja daripada kita review kayak gitu. Lebih jelas. Ya. Kita ambil beberapa saja dulu, guys. Ini juga dilem pakai lem ini juga. Lucunya mau kepelu. Ini juga dia mau bobo ya. Hantu atau bobo? Oh, ini aku kira hantu. Ternyata dia mau bobo tikusnya. Lucu. Oh, ada 3 kembar. Ini 3 kembar. Wow. Ini juga yang 1 3 nih. Aduh, susahnya minta ampun. Ini kembar 3. Oke, kita kembalikan dulu ya. Oke, ini kita kembalikan ke plastiknya. Aduh, susahnya. Skip aja dulu ya. Akhirnya bisa juga, guys. Tinggal kita tutup. Oke, sekian dulu ya. Capek. Sekian dulu video kita hari ini. Makasih udah nonton sampai akhir. Dan jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Oke? Dadah. Terima kasih sudah menonton.